«Үш алдын чоос» деп ном бо чайын чырыкче үнген. Ханы, шажынчы хуулгаазын утка шынарлыг номда бичии Чыраан Чуп деп оолдуң дугайында бижип турар. Номнуң очулдурукчузу Сундуй Молла азы шажын ады Динлей Еши башкының амыдырал-чуртталгазы база бо номнуң маадыры-биле дөмейлешкек, база биче сеткилдиг, дузааргак, чону дээш ажылдаар изиг күзелдиг оол турган. Бо номну база шилип алганы анаа эвес, хуулгаазын күш-биле чайгаар-ла бо тоолду хөй номнарның аразындан шилээн. Чылдагааны Индияга ол 2007 чылда ол хүрээге өөренип турда, дыштаныр хүннерде ат салгаш, оглум ап аар турган мен. Хоорай кезиир бис ол. Оон ол ном садыгже киргеривиске, ол тибет дылда тоолдар, эңдерлиг тоолдар көргештиң, ол тоолдарның аразындан: «О, бо «Үш чоос» деп ном-дур, мону тыва дылче очулдуруп каар болза, тыва өөреникчилерге дыка ажыктыг, өөредиглиг чүве-дир» дээрге, мен: «Оо, ынчаар болза, шын-дыр» дээш, ол-ла дораан садып алган мен. Оон чуруун көрүңер даан, мама, силер база чуруур силер, чуруптар силер. Сундуй Молла 5 харлыындан эгелеп Улан-Удэниң, Улан-Баатарның база Индияның, Непалдың сарыг шажын хүрээлеринге өөренип келген. Дхарамсала хоорайда Тибет шинчилелдер колледжинге очулдурукчулап база ажылдап турган. Чеди аңгы дылды кончуг эки билир, бойдустан чайгаар эмнээр күштүг башкы Тываның күрүне университедин дооскан турган. Тибет дыл өөренгеш, чадап каан чүве. Та салым чок, чүү-даа чок чүве. Оон соонда ол дуңмам дээрге, Молла башкы мени ана ойнап турар аразында бичии када өөреткеш октапкан чүве. Шуут ол сөстерни, ол үжүктерни өөреткеш, номчуп, кожуп өөредипкен. Ана бичии када болган чүве-дир ийин. Шуут кайгап каан мен. Бо амыр дыл чүве бо, кандыг оон чүве. Оон ханы оон ынчап болдум деп, ол Сегел башкы база: «Мону өөрен сен, тибет дылга мону шуут боюн, бо судурну албан номчуп өөрен» дээн. «Бо ол сени өөредип каар» дээн. Ол-ла ынчалдыр өөренип эгелээн мен. Оон 3 ай болган бис Индияга, дөртелээн. Ол Сегел башкы-ла кады болган, бүдүн Индияның шупту ыдык хүрээлерин, шупту юг, запад, восток, шупту чүк-чүктер санай ол, хөөкүй Тибет дээш, хөөкүйлер дээш, ол шупту хүрээлерин көжүрүп келген Индияже. Динлей Еши башкы «Сарыг шажынчы билиглерге даянып, кижиниң бодунуң алдынып чоруурунга барымдаалаар чүүлдери» деп тускай программаның автору. Бо программа амгы үеде Кызылдың тоску школа-гимназиязында национал школаларның сайзырадырының талазы-биле курлавыр төвүнде болгаш беш аңгы кожууннарның школаларында ажылдап турар. Динлей Еши башкының чырык адынга тураскааткан «Ыдыктыг катап төрүттүнгени» деп альбом сактыышкынын авазы амгы үеде кылып турар. Баштайгы шенелде үндүрүлгези болган, бичии эдип-чазаар ажылдарны кылып турар. Альбомнуң чурулга каасталгазын база авазы Валентина Сундуй чорудуп турар. Мен ам бо чоруй баар деп кижи билбес-ле чоруй барганда, ол ында тоолдар дыка хөй турган. Ол тоолдарның аразындан боду, а мен дыл билбес болгаш, билбес-ле мен, боду ол тоолду шилип алгаштың, артында меңээ мынча деп чугаалаан: «Бо тоол дыка ажыктыг, өөредиглиг тоол-дур бичии уругларга». Молла Сундуй чажындан тура онзагай төл турган. Шуут чаш чыткан боду безин өске бичии чаштар ышкаш ыглап турганын безин ада-иези көрбээн. Ындыг караа безин чүве-даа көөрге ындыг ам дыка угаанныг боор чүве ийин. Дыка угаанныг, оон ол шимчээшкиннери безин тускай боор аан. Ана бо опялардан көөрге, бир ханы черле кайгамчыктыг опя, кезээде холдарын мынчааш турар, мынчааш, мынчааш, мынчааш. Сундуй Молла азы Тензин Еши башкы салгал дамчып келген лама башкы деп болур. Ооң кырган-адазының ачазы база бичии хуурактарны аътка ушкарып алгаш, Тибетке чедирген турган деп авазы сактып чугаалады. Ол дээрге 1900 чылдарның эгези турган. Амгы үеде ол өгбелериниң лама эт-херексели кадагалаттынып арткан. Ооң чамдыызын музейге авазы дамчыткан турган. А Тензин Еши башкының чырык ады келир салгалга артып каар. Ооң бижээн өөредиглиг программаларын ам-даа аныяк өскен өөренип турар болгай. Чечек Бирлей, Мария Стручкова, 108 дугаар канал.